O le a avea ia lou leo e faafeiloai atu le mamalu ma le paia maualuga o le tatou Matagaluega. Mai lava i lau susuga i le Taitai ma le faletua, lau susuga Misa ma le faletua ia Emo, aemaise le mamalu o le aiga, le nofo a alo faapea le susuga i lou soatau le susuga ia Pastor Lagolago Levae ma le faletua ia Puataunofo ma le nofo a alo. Fiafia le agaga e toe faatalofa atu i lenei vaega o le afiafi ina ua taugagaifo le la ma ua tatou mapu mai i feau o tiute ma galuega sa taape ai ma salalau le tatou Matagaluega i aiga taitasi. Atonu o nisi o lo o galulue i lenei vaega o le afiafi, ia ae faafetaia le Atua i Lona agalelei. Ua taitai mai le soifua o a oulua susuga o lo o tu i le foe mo le faauluina o le tatou sa i lenei vaega o le afiafi ma le amataina o le tatou sauniga. Fiafia e faafeiloai atu le aufaigaluega paia a le Atua, ia aemaise o tulaga to'o i totonu o le tatou Matagaluega e masani ai. Faafeiloai atu i tina malolo manumalo, ia aemaise le paia maualuga o le Matagaluega le Ekalesia a le Atua i le lavaloa o le tatou Matagaluega. Ua loaloa nai Sapati ma nai aso lulu o tatou faaunuua i totonu o outou laoa ma outou maota ma o tatou fale. E le o se loto po o se finagalo i ina po o se manatu o se tasi, ae ona o tulaga ua i ai le laasaga ua i ai le lalolagi ma mea ua tutupu ma e mautinoa e le toe foi mai le lalolagi i se lelei. Ae viia le Atua i lenei afiafi ma lenei avanoa ua tatou maua ua mafai ona tatou fesilafai i luga o upega tafailagi e ala i le tatou sauniga i lenei afiafi. O lenei vaiaso o le vaiaso faapitoa mo le lalolagi atoa, aemaise totonu o le tatou Matagaluega, tatou te tulivae ai i le Atua e le gata i talosaga, a o ana afioga e momoli mai o feau e faamalosiau. E tusa o le taimi ma le itula ua tatou i ai, ia aemaise o luiga o le galuega, aua e ui ina tatou vaai ua le o toe i ai se lelei i le lalolagi ma mea ua tutupu, ae le mafai ona noatia ai le soifua tautua ma le ola auauna tatou te tau pea, e pei o la Iesu amuia le auauna, e sau lona matai o lo o faapea ona galue pea. Faapena le agaga i lenei afiafi. Fiafia e faafeiloai atu. O le a le tusi o Salamo e 118, o lo o i ai le valaau faapitoa mo Isaraelu i la le tino. Fai mai le tusitala na ia tusia lea vaega o le afioga a le Atua, le aiga o Isaraelu e, le aiga o Aronae, o i latou uma o e matatau, ia outou vivii atu ma tautau atu Ieova, aua e lelei Ieova e faavavau, e faavavau lava o lona alofa. Isaraelu i la le tino o le ata o le Ekalesia le aiga i la le agaga. O le aiga o Arona o le ata o le aiga o le aufaitaulaga po o auauna a le Atua. O i latou o e matatau o e ua latou talia le faaolataga, ma ua lafoai lo latou faamoemoe iā Ieova. Le agaga lea e tatau ona maua e le aiga o le Atua le Matagaluega Kuiniselani i lenei afiafi. Omaia se i o tatou vivii ma tatou alalaga i le Atua, aua e lelei Ieova, e faavavau lava o Lona alofa. O le a ou faia le tatou tatalo. Le Atua lo matou Tama e, o lo o e afio pea i le lagi, o lo o matou faatalitali pea i le aso tele na e folafola. O le aso e te toe afio mai ai, o le aso o le a luluina ai faavae o le lalolagi, ma faaalia ai lou mana ma lou silisili ese. O lena aso le Atua o lo o faatali i lau Ekalesia. i lena faamoemoega i le taimi e te toe afio mai ai, peitai e ui ina matou le iloa, ae talitonu ua matou loto ma le le masalosalo, e moni matou te faatali i lena faamoemoe, ae faafetai e i ai le aso e te afio mai ai. Le ala lea Tama o i le lagi ua faapitoa lenei vaiaso, o le aso e saili ai lau galuega aoao i le lalolagi, matou te tulivae ai e ala i le tatalo, ma saili e ala i lau Afioga, ina ia tupu lo matou malosi, a o matou i ai i le toe taua mulimuli, o le taua e filifili ai le ola ma le oti, o le taua e fili ai au o le lagi, o le taua e manumalo lau Ekalesia, pe afai tatou te au faatasi ma lau afio. Tatalo lea i lenei afiafi a o matou i ai i le tatalaina o la matou sauniga i lenei foi po, afio maia lou Agaga Paia, pai atu i loto ma faamoemoe, a o faafofoga ma silasila mai aiga uma o le Matagaluega, aemaise nai o matou uso, o tama ma tina, o uo ma e masani o a matou paaga. E ui ina matou le mafuta faatasi i totonu o lenei itu o lau galuega, ae faafetai e i ai nisi o lo o fiafia e maimoa mai, matou te molimauina faatasi, e moni lava e lelei lau afio, aua o lou alofa e faavavau e faavavau lava. Fai mai lau auauna i lenei po, natia le faatauvaa o le tagata, ae alofa e faauu ma faapaia ia maualuga ai sou viiga. E ala ia Iesu lo matou Alii, ua matou tatalo ma matou valaau atu ai. Amene. Ou te iloa e le toe tau faamatalaina i le tatou Matagaluega po o le tatou Ekalesia e le gata i le tatou Fale 13 i lalo nei, a o le falelua i Kenese i le susuga ia Pasa Tuia ma le susuga ia Safiu, ia ma le mamalu o nai o tatou aiga lotu. E le toe tau faamatalaina le autu o lenei vaiaso. Ua faaautuina o le toe taua mulimuli. Ma e leai se isi taua toe pau lea o le taua o lo o tauina i le aso. A o le taua lea, o le taua e tauina i le faatuatua. Atonu e te fesili po o le a lea taua, e po o afea foi o le a tau ai lea taua. Peitai ou te manatu i lenei afiafi, e le tatau ona tatou toe fesiligia po o afea o le a tau ai lea taua. Aua a e silasila i le taimi ua tatou i ai, tatou te le toe faatali po o afea e tau ai le taua lea. O le taua sa tauina i le lagi, sa tau ai Iesu ma aua le fili ma le 1/3 o le lagi, lea ina ua faiaina Lusifelo o le agelu sili o le ata o Satani, ona tuli ifo lea i le paneta lea o lo o e soifua ma tatou ola ai. O le aso, o lo o ua tau au ia a Satani, e le gata i totonu o aiga, o lou soifua ma lou ola, a o le taua ua tauina i totonu o le Ekalesia a le Atua. E faapefea ona faamaonia e moni ua ia te i tatou le taua lea? Na toe faamanatu e le aposetolo le auauna a le Atua i le taimi na ia tusia ai lana tusi, le uluai tusi i le Ekalesia i Filipi. E te silasila i le Filipi mataupu muamua, a o le fuaiupu e 30, fai mai le upu a le aposetolo, "Ua ia te outou foi lea lava taua, e pei o lea na outou vaai mai ai ia te au. O lo o outou faalogologo nei foi o i ai ia te au." Ou te manao e faailoa ia te i tatou ma toe faamanatu le faamanatu lea a le aposetolo. O le faamanatu i le Ekalesia a le Atua i Filipi, a o se faamanatu foi lea mo le aiga i la le agaga, o le ata o le Ekalesia, o le aiga o le Atua i le lalolagi lenei tatou te i ai. Lea ua faamatala e le aposetolo, o le taua lea, e te le toe faatali po o afea e tau ai. E te le toe fesili po o afea o le a tau ai. A o le upu a le aposetolo, o lea ua ia te i tatou le taua lea. O le taua sa tatou vaai o tau ai le aposetolo. E te le i silasila ou te le i vaai, a o tau le aposetolo. Ae o lo o faamatala e Paulo i totonu o talaaga o galuega i tusitusiga a le au aposetolo, o lo o faamatala ai e le aposetolo le taua lea sa ia tau ai. O le taua lena na tau ai le aposetolo, na faamanatu ma faailoa ma toe faamalosi ai Paulo ia Timoteo, ua ou tau le taua lelei, ua iu le tausinioga. O le taua o le tausinioga, o le taua e tau i le faatuatua. Ae fai mai le aposetolo, o lea ua ia te i tatou, e pei ona tatou vaavaai a o ia faamatalaina i le Tusi Paia, i le talaaga o galuega a le au aposetolo, le uiga o le taua, o le taua sa tau ai le aposetolo. Toe fai mai lea o le sosooina o le faaiuga o le fuaiupu, o lo o outou faalogologo nei foi o ia te au. O le taua ua leva ona e faalogo ai. Na e faalogo o taua sa tau i lagi, tuli ifo lea o Satani ina ua faiaina. Le aso ua tau le taua lea ma le Ekalesia a le Atua, tau ma tagata o le Atua, tau ma i latou e le gata e tau i totonu o aiga, ae tau ma le fanau filifilia a le Atua. E te silasila la i le fuaiupu e 27 o le tusi lea o Filipi. O le tusi lea lea ua avea e fai ma tusi faitau e oto mai ai le feau. Na e silasila lea ia i latou o e o lo o tauina le taua lea. Fai mai le fuaiupu e 27, o le taua ma i latou o e ua suia e le talalelei, e le gata o latou ola, ae na mafua ona suia, e mafua ona o Iesu Keriso, le fatu o le talalelei. E te silafia, e ala ona tau le Ekalesia a le Atua, e ala ona e tau ma au o le fili ma au o le pogisa, e ala ona tau aiga ma aua Satani, e mafua o le taimi e suia ai e le talalelei lou soifua ma lou ola, e ala iā Iesu Keriso, ona i ai loa lea o le taua e te tauina. Lua, e te vaai i le fuaiupu lava le 27, o e tumau i le loto e tasi. O le taimi e tumau ai lou ola i le Alii e ala i le talalelei ma le upu moni o le faaolataga, ona e iloa lea e i ai le taua e te tauina. O le taua ma i latou o e ua tumau i le loto e tasi. O le Ekalesia a le Atua o tagata ua loto faatasi. E le gata e loto faatasi, a o tagata e tumau. O le taimi e te tumau ai i le Alii ma fusia i le loto e tasi le Ekalesia a le Atua, ona i ai loa lea o le taua tatou te tauina. Tolu, o e ua tasi o latou manatu. O le tagata ua fuli ese lona manatu, sa manatu lava ia ia te ia. Ae ina ua faaolaina ia Iesu Keriso, talia le faaolataga o le talalelei, ua ola e tumau, ua le maluelue lona faamoemoe. O le Ekalesia ua tasi o latou loto, o le mea lea e mafua ai ona tasi o latou manatu. Ma le vaega e fa, o e o lo o finau faatasi. Faapefea ona finau? Finau e tau i le taua lea e ala i le auupega o le faatuatua. Faatuatua lea tatou te tauina ai le taua lea. A outou silafia mea ia e fa, e mafua ona i ai le taua lea, fai mai le faamatalaga, ona o le talalelei. Mafuaaga lea e ala ai ona i ai le taua lea tatou te tauina. O le aso ua tau Satani ma le Ekalesia. Ua tau Satani ma aiga ua lafoai o latou ola ia Keriso. Ua liua i le talalelei. E le o se talalelei a se lotu, a o le talalelei ia Iesu Keriso. Ua suia ai e Iesu, filifili e ola tumau, po o a fita, o a faigata, e le maluelue le faamoemoe, ua tasi loto, ua tumau i le Alii. Ua lafoai o latou manatu. Manatua le upu a le Atua i le tusi a le perofeta o Isaia, o outou manatu e le o ou manatu ia. Ua aveese ona manatu ina ua faaolaina ia Iesu. Ua e le toe manatu i manatu sa masani ai. A ua e faalogologo po o le a le mea e taitai ai e le Agaga Paia, ona aua lea ne i galo, o mea ia e fa, a tasi ai ma e o lo o finau e ala i le faatuatua, e mafua nei mea uma, e mafua ona o le talalelei. Tou silafia pe ana leai se talalelei, usoe e leai se taua. Ana fai foi e le suia e Iesu lou soifua ma o tatou ola, ana fai foi o la e pulea e le lalolagi lou soifua ma o tatou ola, ma pule Satani i o tatou manatu, tou te silafia e leai se taua. Ae mafua ona i ai le taua lea, taua e tauina e i latou, e mafua ona o le talalelei. Kuiniselani, mafuaaga lea ua ala ai ona vevesi le lalolagi i le aso. E mafua ona o le taua. E te le toe fesili la, po o afea e tau ai, a o ai i latou e tauina le taua. O lea ua i ai le taua i le aso, lea ua papai mai le taua i laufanua ma eleele o Kuiniselani, o lea ua tau i lou aiga, ua tau le Ekalesia, e oo ia tatou uma taitoatasi. Usoe, e tau le taua i le ao ma le po. Fuaiupu la e 28 o le Filipi lea mataupu muamua, fai mai, o e le mafai e le fili ona faamatauina. Silafia tagata e tau i le taua lea, o tagata po o a mauga ma vanu, po o a faafitauli, po o a mea e manao Satani e faafefe ai, e le mafai e le fili ona faamatauina. Tou silafia e faapena faamai e alu i le aso. Tou silafia ia te au lava ia e ala ona ou le fiafia i nei mea, leaga e le o ni mea na faia e le Atua. Leaga o le Atua faaola e le finagalo le Atua e fasioti tatou ma o tatou aiga ma le Ekalesia. A o nei mea uma na faia e tagata, e ala la ona finau lou ola ma lou loto, ou te le manao e pulea mea na faia e le tagata, ia oe ma au ma i tatou le Ekalesia, o tatou o tagata e pule ai le Atua i lou soifua ma lou ola. Oo mai le fuaiupu lea e 29 o le Filipi lea mataupu muamua, fai mai o i latou e tauina le taua lea, e le gata o i latou e le mafai e le fili ona faamatau, ae fai mai, o e le na o ia, o e e le na ona ia faatuatua, a ua filifili e faatigaina. E faapena i latou e tauina le taua lea. O i latou ua filifili e le gata e faatuatua i le Atua, a o tau le taua lea, a ua filifili e faatigaina lona ola ona o Iesu. A silasila i le faa-Peretania, not only to believe on him, but also to suffer for his sake. Te silafia pe a oo ina lafoai le ola o le tagata i le Atua, Alii, e suffer lou ola. Ea, leaga fai mai le upu a le aposetolo o e tauina le taua lea, e le gata ua ia te i latou le faatuatua, a ua faaolaina ia Iesu, ua lafoai ona manatu, ua pule ai Iesu i le tagata lea, ona filifili lea, pe tigaina pe mafatia, ua lafoai lona ola ona o Iesu. Faapena tatou le aiga o le Atua. O lenei vaiaso, se o se vaiaso o faamanuiaga. Se i toe fafaga lo tatou ola faaleagaga. Ua tau ese le mea ua fai e le faamai ia tatou. Ou te manao ina ia tatou iloa, e le pulea e mea na faia, aua o faamai nei, o mea na fai e le tagata. Ae ou te tatalo i le Atua aua ne i pule mea mamate ia Ia te au ma lou aiga, le Ekalesia ma i tatou uma, o tatou o tagata e pule ai le Atua, e le pule se isi tagata ia tatou, e pule le Atua ia te i tatou. Ae a oo loa la ina faatuatua, e outou le upu lea e faaaoga, fai mai e le gata e te talitonu, a ua e filifili e safa lou ola. O ai e mafua ai? E le mo le Ekalesia, e le mo le faifeau e ala ai ona e safa, a o lou ola ua tuuina atu i le Atua. Alii e, e le na o le faatuatua. Fai mai le aposetolo o Iakobo, afai e faatuatua ae leai se galuega, ia o le a la le mea o le a tupu? Ua mate. Pei lava o le vai foi lea e te alu atu ua leai se suavai, ia ua toe o le iliili ma nai maamaa la e i ai. E a, e te fia taeleele la ma e faamalu ai? Leai. E faapena le uiga o le faatuatua. E le gata e faatuatua, ae mafua ona e tigaina, leaga e i ai lau galuega e fai mo le Alii. Ia, silasila la outou i le faamatalaga a le tusi a Iesu Keriso o faaaliga ia i latou o e tauina le taua lea. O le mau masani, o le faaaliga e 12, 17. Sa ou faalogo foi o faaaoga analeila e le failauga i le taeao. Fai mai o i latou o e tauina le taua lea ma au o le pogisa, o e ua totoe o le fanau a le fafine. Talofa e, e foliga mai ua leai se fafine. Ua alu le fafine ae tuu le fanau. Na tau lava lea na o le fanau. Uso e, o le mea lea na valaauina ai tatou i le Ekalesia. O tatou o le fanau a le fafine. Taatia ia le fafine ia po o fea le mea ua alu agai i ai. A ia e iloa ma faamanatu mai ia te oe i lenei vaiaso, o oe ma au, o tatou o le fanau a le fafine. Mafuaaga lea e ala ai ona i ai le taua tatou te tauina, a o le taua e tau le faatuatua, e le gata e faatuatua, ae ala ona tigaina ona o Iesu Keriso. Ia vaai la outou i le mea lona lua. Mai o e ua tausi i poloaiga a le Atua. A. Silafia pe ana tatou le tausi poloaiga, e le popole Satani, ma e leai se taua. Ae ala ona i ai le taua e tauina e oe ma au, le Ekalesia a le Atua, e iloa le Ekalesia a le Atua, tausia poloaiga a le Atua. Tausiga o poloaiga a le Atua, se o le mea lea e ala ai ona i ai le taua. A, a sue se Ekalesia e sili ona tele taua e tauina, ia, o le Ekalesia po o le upu moni a le Atua. O lona tolu, o e ua taofi le mau iā Iesu. Aua e te taofia se isi mea. Ioe. Aua e te taofia fua mea e te vaai ai i totonu o le Ekalesia ma e vaai ai ia fai ma la fai, o tui ma seve. Leaga e te vaivai ai i le taimi o le taua. A o le mea e te taofi, se taofi mau, o le mau iā Iesu. O le a le mau iā Iesu? Ua na o Iesu e faaola i ai. Ia vaai la outou, o le a la le mea e manao ai le aposetolo? O le a le mea auupega e manao le aposetolo e tatau ona faaaoga i le taua lea? A silasila la i le Efeso le 6 fuaiupu e 16, fai mai, e manaomia le talipupuni e tinei ai ou fanafanamu e leaga. O le a le talipupuni lea? O le talipupuni o le faatuatua. E tinei ai ou fanafana, e le gata o u e mumu, a o u leaga. Tou silafia le aso, ua felelei solo u a Satani, lea laina i ai le taua e tauina i tatou. A. Ae manaomia, pei o le upu a le aposetolo, fai mai, e te tago i le talipupuni o le faatuatua. O le a mea e ala ai ona e tago i ai? E le tago i ai ona e nofonofo lea ma afisi ma uu. A o le mea e te faia, e te faaaogaina, a sau le u e mumu, sau le u e leaga, se tuu i ai le faatuatua e titina ai ma tineia ai. O le taua lea, na faamanatu ma faamalosi ai Paulo ia Timoteo, le muamua Timoteo 6:12, fai mai, o le taua e tauina e Paulo o le taua o le faatuatua e te tago atu ai i le ola e faavavau. O le a le ola le faavavau? O le ola lena o le taui o le tagata e manumalo i le taua. O le tagata na valaauina ai oe ma au ma i tatou uma. E foi le upu a Paulo, ua ou tau le taua lelei, ua iu ia te au le tausinio. O lenei, ua teuina mo au le pale o le amiotonu. O afea e aumai ai? O le aso e faaali mai ai lo tatou Matai, lo tatou Alii Faaola. O le taua e tauina e Paulo, o le taua o le faatuatua. E te tago atu ai i le ola. Toe silafia le taua lea? O le taua e te tauina i le faatuatua. A uma le taua lea, ona mafai lea ona tatala le faitotoa, se ua e tago i le ola e faavavau. O le ola lea, pau lava lea o le mea na valaauina ai oe. O le ola e faavavau. O ai oe lea? O le ata o Timoteo. Aveese la Timoteo, ae tuu la i ai oe ma au. O le valaau lena a le Atua na ala ai ona valaauina i tatou. Mafuaaga lea e ala ai ona i ai le taua, o le taua e tauina, e te tago atu ai i le ola e faavavau, o le ola lena na valaauina ai i tatou e le Atua. Le Ekalesia, le Matagaluega i Kuiniselani, o uso i Cairns, afai o maimoa ma faafofoga mai, na pau lava lea o le mea na valaauina ai i tatou. Na valaauina i le ola e faavavau. Ae tou silafia le mea e sue ai le ola lea e faavavau? E sue i le tagata e tau i le faatuatua. Ia vaai la outou le upu a le aposetolo i le Eperu lea 11 fuaiupu e 6. A leai se faatuatua, muamua, e le mafai ona fiafia mai o ia. Tolu. A ke galue alii ma ta auauna alii e alu mea uma alii mo le Atua. Ae fai mai a leai se faatuatua, e le mafai ona fiafia mai o ia. Silafia le uiga o le faatuatua lea? O le tagata ua talitonu i le Atua. E le mafai ona e tau i le taua pe a e le talitonu. Lua, e tatau ona e talitonu i le Atua o lo o soifua o ia. Faapefea lou soifua talitonu ma lou ola talitonu i le Atua? Kuiniselani, e tatau ona e talitonu i le Atua o lo o soifua o ia. O ia na te tauia mai. E le tauia e le taitai Matagaluega, e le tauia e se faifeau, e le tauia i tofi o le lotu, le taui o oe e tusa o lou soifua auauna i le Atua, sa e tautua e ala i le faatuatua. Ae tou silafia, o Iesu na te tauia mai. Aisea le mafuaaga e tauia ai? Leaga o le upu a le aposetolo, a leai se faatuatua, e le mafai ona fiafia mai o ia. E lautou le manaoga mo oe mo au, Eperu lea 12 fuaiupu e 2, a o tau le taua, muamua, vaavaai ia Iesu. Aua e te vaai fua i se isi. Aua e te vaai fua i le isi ou uso. Aua e te vaai fua i le isi ekalesia. Vaai lava oe i le mea ua e galue ai. Vaai lava au ia ia te au. Vaai lava oe ia i lou aiga. Se aua e te vaai fua i le isi. Silafia e te vaai loa i le isi, ona i ai loa lea o le faaluafesasi o le taua o lo o tatou tau ai. Mafuaaga lena e vaai fitafita o Malo uma ae tau se taua. E le vaai fua le isi fitafita i le tau a le isi fitafita. Aisea? E tau fai finau fitafita. Mafuaaga e tau fai finau ai, e finau ia manumalo. A oo la ina e vaai ia Iesu, ona e manumalo lea. Faapefea ona e manumalo? Fai mai le vaega e lua, pe afai o ia na te taitaiina oe ma au. Tuu oe ma au e taitai e le Atua. E i ai o tatou taitai ua tofia, a o le uiga o le taitai lea, o le taitai i lou ola faaleagaga. Uso e, aua e te vaai fua i le isi leaga e oti ai lou ola faaleagaga. Kuiniselani, a o tatou tau le taua, vaai ia Iesu. Toeitiiti afio mai Iesu. O ia na te taitaiina oe ma au. Tolu, na te faaatoatoaina i tatou i le taua o lo o tatou tau ai. Faaatoatoaina o le tatou faatuatua. E ese le laitiiti o le tatou faatuatua. E le tia foi fai le upu a Iesu i le ausoo. Ana pei le tou faatuatua o le fatu o le sinapi, e te fai atu lava i le mauga lele e alu i le sami. Ah, ia e tutusa lava ma tatou. E le mafai ona atoa lo tatou faatuatua. Ia, ae a oo ina taitaiina i tatou e le Atua, ma tatou vaavaai ia te Ia, ona ia faaatoatoaina lea o le tatou faatuatua. Fai mai lea o le mau mulimuli lea ua le mau e masani ai. Eperu muamua fuaiupu e, Eperu 11 fuaiupu muamua. O le faatuatua, faalagolago i mea ua faamoemoe i ai. A o tau le taua, se faalagolago lou ola iā Iesu. Aisea? O Iesu o le faamoemoega lea, o le manumalo, o le taui, o le taua lea tatou te taui. Ae faalagolago i ai lou ola. Se aua e te faalagolago i le isi tagata. Kuiniselani faapena ia te au. Ou te le faalagolago i se tagata. Ae ou te faalagolago i le Atua. Aisea? Leaga o Iesu lou faamoemoe. Faapefea la oe? O ai oe faalagolago i ai? Ia, o lo o ia te oe lava le tali. O lona lua, fai mai, o le faamoemoega lena e ala iā Iesu Keriso i Kalevalio. Fai mai le tusi o Eperu ua ia te i tatou le faamoemoe, faamoemoega e pei se taula le agaga. O le faamoemoega lena na mafua ona maua ona o Iesu Keriso e ala i Kalevalio. To silafia o Kalevalio, na safa ai le ola o le Faaola. Mafuaaga lea fai mai le upu a le aposetolo, a oo ina e talitonu, e le gata e te talitonu, ae e te filifili o le a safa lou ola. O le a faafefea ona tatou le safa e oo lava ia Iesu na safa. Ia e lelei la tatou e safa a o la e mafai lava ona vaai atu o la e migoigoi. A o Iesu e le gata na safa ona o le taua sa tauina ma taitai o le Malo o Roma seia oo ina oti, ae oo lava i lona itu o lo o i ai le fatu. Le aiga o le Atua na masofa le fatu o lo tatou Faaola. Aisea? Na safa lona ola ona o i tatou. Faapefea la ona tatou ola? Mai o le mafuaaga lena e ala ai ona i ai le taua. E ala ona i ai le taua, ona o le taimi ua lafoai lo tatou. E faalagolago loa lou ola i le Alii, o Ia o lou faamoemoe, aua ne i galo ia te oe, e tau le taua i le ao ma le po i lou soifua ma lo tatou. Talofa, e i ai nisi o i latou ua maliliu a o alu le taua. E le o le maliu i le tino, ia ua maliu faaleagaga. Tatalo i le Atua, ia galue le Agaga Paia i nai o tatou uso, nai o tatou aiga. Aua ou te manatu foi au, pe ana faapea, o au la e i ai se vae o le tagata lea, a, ia, fai e oe le faaiuga o lena mea ma faamalosi i se uso ua faavaivai ona o le taua. O le taua e tauina, o le taua e tau le faatuatua. O le aso, le ala ai ona faaautu lenei vaiaso, o le toe taua mulimuli. O le taua e tauina i le faatuatua, o le tauina, o le taua e mafua ona ua ia te i tatou le faamoemoega. Le faamoemoega lena e ala iā Iesu Keriso i Kalevario. Afai o faafofoga mai lou aiga ma potopoto faatasi oe ma le fanau i lenei vaega o le afiafi, o nai 15 minute ia lea ua faauma le tatou lauga, tou te saili ma mafuta ai se fai a outou talosaga. E leai se aoga o lenei vaiaso pe a na ona tatou faalogologo, ae tatau ona tatou saili i le Atua i tatalo. Faapotopoto si ou aiga. Tuuina atu i le Atua i talosaga ia tupu lo tatou malosi. Tatou vaai i le auai mai o mea ia ua tutupu. E le ni mea fou. O mea ia e ala i le tele o mea ua tutupu. O le taua lea e tau i tatou, a ua leva ona faailoa e Iesu. Tatou manatua le talosaga i lenei afiafi, mafuta faatasi oe ma lou aiga. Tuuina atu i le Atua i talosaga, faatasi ma lana upu sa tatou faalogologo ai, ia faamausali lo tatou faamoemoe. Manatua le galuega aoao i le lalolagi, lana auauna taitai, le aufaigaluega tofia i so o se Matagaluega, le lavaloa o Matagaluega, le aumatutua o aosinasina, manatua le tatou Matagaluega ma faamoemoega i mea uma o lo o fuafua, tuuina atu i talosaga. 15 minute lea o le a tuuina atu ina ua faaiu le tatou feau o lenei afiafi, e saili ai le aiga lava ia e ala i talosaga i le Atua. O le a ou faaiua le tatou lauga i lenei afiafi i le tatou tatalo. Le Atua lo matou Tamai o le lagi, O le feau lea na e aumai i le tagata po o le auauna vaivai ma le faatauvaa. A o faaiuina lau upu i lenei afiafi, paga faafetai i le Atua, o lo o e fafagu pea i matou, aua o lo o matou i ai i le taimi o le taua. Ma o lea taua e le iloa le aso ma le taimi e faaiuina ai, e le faasolo ina muta pe vaivai, a o le taua e faasolo ina malolosi i tu taua a le fili e tau ma lau Ekalesia po o lau fanau na filifilia. Tatalo i lau afio, aumai i lau Matagaluega ma o matou aiga, taitai o lenei galuega ma totonu o lau Matagaluega. O le faatuatua matou te tau ai, seia oo i le aso e te afio mai ai, ma e tauia i matou e tusa o lena taua e pei o la le Aposetolo. Faamanuia le Matagaluega i lenei vaega o le afiafi. Faamanuia lau Taitai na e filifilia Misa ma faletua ia Emo le nofoa-alo ma le aiga. Pastor Lagolago Pua ma le nofoa-alo. Faamanuia i taitai aemaise o tulaga tofi o lenei Matagaluega. Faamanuia i ao sinasina ma le aumatutua, tina malolo manumalo, o aiga uma o lenei Matagaluega i lenei 43, seia paia le falelua i Kenese, lau auauna ia Pasituia ma lau auauna ia Safiu, ia tofusia i matou ma faasoa e lau afio ou manuia, a o matou i ou luma i lenei afiafi i la matou sauniga. Agalelei nisi o mamai ma nisi o manaomia lau fesoasoani, aua sa tuuina atu nisi o au auauna, faafetai ua e tali, viia lau afio e moni lava, e te le tuulafoaiina lau fanau o e ola matatau ia te oe. Faamanuia le Atua lau auauna tiakono o lo o faafoeina masini e ala atu ai le alaleo o lou finagalo, aemaise lau auauna tiakono ma i latou uma o lo o teuteuina lenei malu, ia i ai ou manuia i le tapenaina o mea uma e pei o la le Aposetolo, saunia lelei mea uma aua le viiga o lau afio. Matou tatalo i lenei afiafi, faamagalo se upu ua le tau i lau faafofoga ma lau silasila, peitai, ia viia lou suafa Iesu i lenei afiafi, viia lou suafa e faavavau.